Ступень к Олимпу, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон турнир аивадон гимнастикӕйӕ цӕуы Манежы. 700 спортсмены бӕстӕйы дыууын горӕтӕй. Ӕртӕ боны сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты куыд къордты, афтӕ индивидуалон программӕмӕ гӕсгӕ. Сӕ тыхтӕ бафӕлвардзысты Донецкы Адӕмон Республикӕйы 14 гимнасткӕйы дӕр. Ерысты архайын сын у стыр нысан. Проблемы в плане, что еще детки не могут наши там участвовать на крупных соревнованиях, там, там чемпионатах России. Ну, мы к этому идем, стараемся. Недавно в Элисте были, на соревнованиях в прошлом году сюда приезжали. А есть дети, которые для них это первый раз. Это такие детки, которые там 12 года, которые еще малышки. Мы недавно были на фестивале Алины Кабаевой, она просматривала детей, она была удивлена. Ерыстӕ снысан кодтой Аланийы аргъуыды 1100 азы кадӕн. Аивадон гимнастикӕ регионы парахат у. Фидӕнмӕ пълӕнтты сывӕллӕттӕн ацы спорты хуыз хи фӕлварынӕн хорз гӕнӕнтӕ саразын. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ райсдзысты майдантӕ ӕмӕ дипломтӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадӕй. Аккаг аргъ ма сын скӕндзӕн регионы аивадон гимнастикӕйы федераци. Ерысты кӕронбӕттӕн ацӕудзӕн дыууын фарӕстӕм апрелы. Даже те спортивные залы, которые у нас есть, на сегодняшний день не вмещают то количество желающих заниматься этим замечательным видом спорта. Но мы, в свою очередь, прорабатываем вопросы, и есть договоренность о том, что при строительстве нового дворца пятитысячника один из залов с высокими потолками, который полностью отвечает всем требованиям для занятий художественной гимнастики, будет для них базовым.